Udhiya itu bidhammil hamzati, dengan geudhammah hamzah. Mana dhammah hamzah? Watée tabaca hamzah nyan beumeujampu babah, beumubuon babah watée tabaca. Bék teuhah, bék teuhi. Dhammun dalam bahasa Arab jam'u, jampu. Meunyoe fathu dalam bahasa Arab buka. Meunyoe fathi dalam bahasa Arab pecah. Jadi dhammu mubuon babah u. Meunyoe fathah teuhah babah a. Meunyoe kasrah teuhieng babah i. Nyang pat beda fathah, kasrah, dhammah. Jadi peue makna fathah? Teuhieng babah i, nyang kasrah i. Meunyoe fathah a teuhah babah. Meunyoe dhammu buon babah. Nyang keujeuet keu geupeugah dhammun raf'un baris di hadapan. Hana teubiet jameun nyan peungeut. Peungeut. Kon peungeut peulaén. Peungeut mangat kuat hafalan. Jadi eunteuk geupeugah tu, pakriban mandé baris hadapan. Di ureuëng watée boh baréh, nyoe baréh sikok hana geuboh teuntang kalimat, ukeue bacut. Ukeue baréh di hadapan. Ha, dia asai baréh jih tanda, mana harkah nyang tanda, tanda harkah adalah gerak babah watée tabaca. Harkat mana jih gerak. Jadi gerak babah watée tabaca, nyang hakikat droe meunyoe dhammah watée tagrak babah beumeujampu, meunyoe teuhah tagrak babah fathu beuteubuka, meunyoe kasrah tagrak babah beuinkisar. Mana inkisar? Bicah keu kiri dan keu kanan, yaitu beuteuhieng. Nyang keu harkat jih dhammah, fathah, kasrah. Teuma baréh nyan, nyan tanda harakah. Tanda bagi harkat, tanda tulisan untuk baca, untuk gerak babah watée tabaca. Maka bagi baréh nyan harkat kan, bukan nyan nyang harkat. Nyang harkat, gerak babah, harakun, tahrik. Dhammun mubuon babah. Memang ureuëng nyan, nyan adalah surah Abon nyan. Ha, jadi ka jareueng, ka jareueng ureuëng peugah. Tapeugah tiga-tiga. Ka pernah deungoe, ka pernah lôn peugah-peugah kan? Hana teuingat nyan? Lôn pernah lôn peugah jih. Jadi taulang lé tiga-tiga. Ya. Bèk hana meuri teuh harkah teuh baréh. Nyang baréh nyan tanda bagi harkat. Jadi dhammun raf'un, baris di hadapan adalah nyan nyang geuboh tanda. Nyang seubeunajih dhammun dan raf'un beda. Beda dhammun ngon raf'un, hanjeuet. Dhammun huköm akhé kalimat. Dhammun gerak babah watée tabaca kalimat. Jadi, sebahagian daripada tanda rafa' itu dhammah. Ada tanda rafa' itu waw. Ada tanda rafa' itu alif. Nah, maka watée tabeuet ujong keudeh, ka dhammun dengan raf'un beda. Nah. Jadi mubuon babah watée tabaca. Rafa', kasrah, rafa', nasab, rafa', nasab, jar. Rafa', nasab, jar itu hukum akhir kalimat. Dhammah, kasrah, fathah, tanda bagi hukum akhir kalimat. Tanda kebanyakan, dhammah tanda kebanyakan bagi rafa', kasrah tanda bagi apa, bagi jar. Ha. Fathah tanda kebanyakan bagi nasab. Ada tanda-tanda geulantoe daripada nasab, lagée alif, waw, seubot nun, seubot nyan. Nyang ka jeulaih.